Við vorum að bera saman raungildi og markgildi hérna. Það vorum við búin með. En það sem við settum inn á í skjánum, það var að við hérna fengum alltaf 0 í byrjun inn sem markgildi A og B. En það væri ágætt bara að fá einhverja aðra tölu, kannski miðja leið til 500, ef að hámarksgildið er 1000, það setja bara inn 500 gildið og þá er hægt að gera það með því að nota svokallaðan operate block. Það er hérna vinstra megin við samanburðarblokkina, sem sagt compare block, vinstra megin þar við, operate block. Og það er hægt að gera þetta á einfaldan hátt, sem sagt það er bara að setja inn ákveðna tölu inn í minnishólf sem heitir markgildi B. Og þetta er skipun í rauninni úr þessum struktúraða texta og sem er ST40-málið og hérna eins það er sama hér fyrir ofan fyrir markgildi A. Þetta er bara alveg óþarfi að gera þetta svona en þetta myndi gefa okkur sömu niðurstöðu. Þá myndum við nota bara add-skipun sem er algjör óþarfi. Bara bæta 500 inn í minnishólfið og setja það inn í minnishólfið. Það er bara fáránlega flókið, algjör óþarfi. En þessi aðgerð er framkvæmt bara einu sinni, bara í upphafi þegar að við setjum tölvuna á run. Það er þessi systembiti hérna S13, hann er mjög svipaður og S21. Það virðast vera 2 mismunandi systembitar til og þeir eru að tala um hérna master task in run mode, the first cycle of master task in run mode. Þeir eru að tala um systembita 13 og í systembita 21 þá er hann hágildi þegar að í ræsingu þegar að hérna hann settur í háttgildi og svo aftur í láttgildi eftir fyrsta prógramhring eða end of cycle. Það er þess að forritið er lesið einu sinni, skoðar inngangar og skrifað í image töflu fyrir útgang og síðan sent til útganga og síðan er vélin að prófa sig sjálfa og það er einhvern tímann líka þessum hring sem við kallaðum cycle hérna og á meðan er þessi biti sem þetta hár og þetta getum við notað til þess, til dæmis, til þess að nulla teljara eða setja einhverja útganga í hágildi, kveikja einhverjum ákveðnum útgangum eða til dæmis ef við verðum með blöndunarkerfi til dæmis að segjum að tæmingu sé lokið, þannig að plata kerfið til þess að segja að nú sé allt tilbúið og eitthvað slíkt sem einhverja forstilta stöðu þannig að við getum sett kerfið í gang á eðlilegan hátt. Og þannig að þetta hérna, systembiti 13, hann er með svona púls og þetta er stundum kallaður á íslensku upphafspúls. Þessi initial púls stundum kallaður líka. Og þannig gerum við þetta. Að það er bara sóttur hérna operate block og staðsett einhvers staðar þarna fyrir neðan. Þessi systembiti settur inn og síðan er tengt inn á blokkina og alveg út til hægri líka til þess að þetta verki.
og síðan bara skrifað inn í þetta. Ef við endurtökum sem sagt A, maður getur sagt markgildi C, því ég búinn með hitt, að þá get ég sagt hérna, já það reyndar ekki til, það kannski betra fyrir mig að búa til fyrst. Þá fer ég inn í data editor og þá myndi ég búa til hérna neðst markgildi C A og B og þá næst C, og ég þarf að breyta þessu þá í heil tölu og það integer int, og þá þetta bara búið hér og þá get ég náð í þetta hingað með því að smetla á þessa 3 punkta. Þá get ég náð í markgildi C, tvísmett á það, og ég get bara þá sagt bil tvípunktur sama sem bil og einhver tala, segjum hérna bara 300 og apply, ok, og hann kemur sjálfkrafa með semikoma þarna fyrir aftan. Það eins og að verið takt að gera það sama og að gera eitthvað róf. Já, nema ég bara með nýtt hérna, markgildi C. Já, ég bara sína aðferðina. Já, bara búið þetta til. Ég gerði það ekki alveg eins og með markgildi A, það óþarflega flókið. Það alveg nóg að gera þetta bara eins og ég gerði með markgildi B. Þetta var það sem ég ætlaði að sýna ykkur núna, og svo skulum við bara prófa þetta og setja þetta inn og sjá hvernig þetta virkar. Því að þegar ég sett intöluna eða herminn á run, þá fer tölugildið þarna inn í, og ég glemdi náttúrulega að setja inn systembitan, og þá get ég bara að skrifa þetta beint inn prósentumerki stórt S 13, ok, og hún tekur því. Og nú fer ég í Analyze og Build Changes, fer ég í samband við herminn, þess að simulator mode, það í gangi, og ég ætla að senda forritið þá í heilu lagi niður, transfer, og setja svo vélina á run, og já, ég verð að segja ok hérna, og þá sé ég hérna á skjánum að það er búið að setja 500 í þetta, og ég ætla að bæta við einum skjá sem að með entry field og setja þar inn í sem sagt þetta markgildi C sem ég var að búa til svona, og gá hvort þetta hefur tekið þessa 300 tölu þannig að ok, já það er komið þá sé ég strax töluna sem er komið inn, þannig að þá get ég bara strax merkt það að markgildi C er komið hérna með 300. Svona, þá ætla ég að stoppa þessu upptöku og